Iya, kaula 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 kaula. Gumalar di pawenangan, pokoknya jadi pantrangan. Olaniar sawonan sabadiwi di pangeran, lain-lain dalunawi lenca beureum di taweran. Lain-lain baca api. Aswatama Putra Rama. Iya kaula Aswatama. Di sini sampean Aswatama katrima Rama. Bajadangan di bagiri kongsi diri kedala jangaji satya raja balaka. Niat hirup babarengan hirup bombo sauyunan, kumaha di pawenangan pokoknya jadi pacar. Olah nyiar kawanan sabadiwi di pangeran, olah nyiar kawanan sabadiwi di pangeran. Ngadiri masih ngacarici Inggir Rama kaula Aswatama kojukan datang di mana tapal batas negara Astina Rama. Katrima Putra Rama Aswatama. Lain-lain daun awi ancabaram di tawuran, lain-lain bagja ati bagja dengan dibaker. Wayang tengandung berapa manusia teko malendang. Walah walaupun kunjukan cita tek Citrayuda paman katrima Citrayuda. Dimapa kunjukan datang Citrayuda Aswatama di belakang sampai Citrayuda. Masih ngeling berang peti ulah kejong jalan teuing wajib kada di api. Dimasaur jauh sembah jalan dawan aturan ya diri mah masing cari masing eling berang peti. Kunjukan Jaya Jatra paman petita katrima Jaya Jatra. Jaya Jatra Aswatama katrima Aswatama Jaya Jatra. Mama batin keur sepi jempling saking pating berang peti cahaya bulan purnama nyam keur kasayan. Ulah sok mah ulah sok pitinong bentu pilih kama pilih kalimbuna mega ulah sok dua mana pilih kaduhung jagan. Kaula Banjar Jumut Paman Pandita Sokalima katrima Banjar Jumut. Katrima kaula Banjar Jumut kunjatan datang di mana negara tapal batas Astinalaya katrima. Aswatama kaula ini Banjar Jumut kunjukan datang di tapal batas negara Astina katrima Banjar Jumut. Melepat silidang dosa sangkan jantan sauyuna parabihan merdeka yo orang wajib dituntut baling jadi dipipin warang bedori ati mati ispikir lamun can laksana diri dawis pang malaikat ariri berang peti Turia dina babatu melak pandan di basisi. Cantatu mata jadi geria pikiran tibatan saelo lebar sakayu dedamang baju. Nembe panggi sarang salira saha anjeun ngalok atuh Mang Endi sae rupina ku hayang kena saha anjeun aduh saha namin salira jenengan up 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 kasepe kabina bina aduh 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 saha anjeun. Kami anjeun. Semangat Mang Kimat. Mana mana di mana lembur anjeun. Mana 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 di mana sebelah kampung anjeun hoyong terang ke bumina naha saha nu gaduhna. Saha anjeun. Pendeta Sidurna Pandita Resi panggil para pati-pati di mana tapal batas negara Astina. Astina. Laya. Bikin perkumpulan para pati-pati di negara Astina. Astina Laya. Ada pendeta Duna panggil para putra maupun pati-pati. Kecerita di mana tapal batas negara Astina Laya. Resi Pendita Durna panggil para pati-pati yang ada di mana tapal batas negara Astina. Bikin perkumpulan adanya Pendita Kumbayana yang sudah ditugaskan para raja yaitu Duryudana. Panggil para bupati-bupati di mana tapal batas negara Astina. Ini para pati-bupati bakal dipengasih pengarahan, bakal kasih tahu adanya Pendita Kumbayana, Pendita Kumbayana. Hampura kadalang Mang Endi juga Mang Usman. Hampura ayeuna teh karek 3 tahun teh bisa manggung deui. Manggung di Museum Pewayangan. Syukur alhamdulillah kanca adanya kita masih dipercaya bisa pentas di Museum Pewayangan yaitu dari Pemda Pepadi Kebudayaan DKI Jakarta. Juga kita berterima kasih kepada Bapak Sumardi, juga Bapak Darujimat, juga Bapak Handoyo selaku istilahnya sebagai pengamat. Syukur alhamdulillah adanya kita masih dipercaya bisa manggung di Museum Pewayangan yaitu wayang kulit Betawi. Syukur alhamdulillah, berterima kasih para tokoh-tokoh juga para penonton yang ada. Ini adanya wayang kulit Betawi kanca. Ini kacarita pendita Kombayana panggil para bupati maupun putra yaitu Aswatama. Iya. Aswatama Putarama. Iya. Inggirama kaula Aswatama kunjukan datang di mana tapal batas negara Astina Rama. Katrima Putarama Aswatama Citrayuda. Waluh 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 waluh. Saya Citrayuda kunjukan datang di tapal batas negara Astina. Katrima Citrayuda Kelana Jaya Jatra. Kaula Kelana Jaya Jatra paman. Banjar Jumut. Kaula Banjar Jumut. Iya paman. Kaula Banjar Jumut kunjukan datang di mana tapal batas negara Astina paman. Undang apa adanya ini para bupati-bupati semua disebak di mana negara Astina. Bikin perkumpulan di negara Astina. Tidak sehari-harinya para bupati-bupati disebak di mana tapal batas negara Astina. Astina Laya. Paman, undang apa nih para bupati-bupati disebak di mana tapal batas negara Astina Laya. Bupati-bupati di negara Astina Laya dipanggil ke adanya kak. Adanya mang panggil sampai semua bikin perkumpulan di mana negara Astina Laya. Adanya mang pun tidak bakal manggil para bupati-bupati kalau nggak diperintah sama dunungan di keraton kerajaan negara Astina. Makanya adanya paman panggil sampai semua supaya pada ngumpul di tapal batas negara Astina Laya. Iya. Maksud drama tujuannya apa para bupati-bupati dipanggil di mana tapal batas negara Astina Laya? Aswatama Putarama. Kaula Aswatama. Adanya Rama panggil para bupati-bupati di mana tapal batas negara Astina. Ini di negara Astina Laya bakal ada kegoncangan, bakal ada keutaraan. Keutaraan apa Rama? Ini ada satu sinatria. Adanya Rama pun juga belum kenal siapa sinatria yang bakal datang ke negara Astina. Rama pun diperintahkan ke Raja Duryudana. Sedangkan Raja Duryudana memerintahkan adanya Rama. Dia sudah mengerti adanya di negara Astina bakal ada kegoncangan, keutaraan, bakal ada kekacauan. Maka Rama panggil sampean juga para bupati-bupati yang lainnya supaya dibilang adanya raja memerintahkan adanya Rama supaya jaga perketat di mana tapal batas tata kerajaan Astina Laya. Jangan sampai masuk satu ini anak muda sinatria yang bakal menguasakan adanya tata kerajaan di negara Astina. Di situ adanya Rama teh panggil sampean Aswatama, Citrayuda, Kelana Jaya Jatra maupun Banjar Jumut juga yang lain-lainnya. Iya. Apa siap apa tidak adanya sampean Aswatama Putra Rama? selaku bupati di tapal batas negara Astina. Iya. Rama kaula Aswatama putra Rama di tapal batas negara Astina Laya. Siap adanya putra Rama bakal jaga ini perketat di mana tapal batas negara Astina Laya. Satu katerima. Coba Citrayuda. Wuluh wuluh wuluh. Siapa man? Kelana Jaya Jatra. Kaulah siapa man? Banjar Jumut. Wah kaulah siapa man? Kalau memang sampean masing-masing pada siap, waspada, jangan sampai masuk ini satu sinatria yang bakal bikin kekacauan di negara Astina. Siap Rama. Ini cerita para pati-pati di negara Astina Laya yang sudah ditugaskan adanya ke Pendita Kumbayana, antisipasi adanya satu sinatria yang bakal masuk ke negara Astina. Datang adanya satu sinatria, wong Astina kau. Nah ini yang bakal masuk, wong Astina kau kunjukkan datang. Awas. Aswatama Citrayuda Banjar Jumut, waspada pati-pati yang lain. Ketunda lampahan para pati-pati di Astina keluar dari mana tapal batas. Jaga ini satu sinati yang sudah kelihatan bakal datang ke negara Astina Laya.